Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Yang saya muliakan Pak Muiz selaku Kepala SMP Aditama, Bapak Ibu guru yang menemani putra-putri panjenengan di sekolah ini yang saya hormati, mudah-mudahan terus diberikan kesehatan oleh Allah, sakit mendampingi dan mendidik anak-anak dengan terbaik. Bapak Ibu sekalian, wali murid kelas 7 SMP Aditama ingkang kula mulyakaken, kula seneng saged silaturahim kalih panjenengan semua di SMP Aditama. Enggak semua sekolah mengadakan kegiatan sosialisasi seperti ini. Ini sekolah serius banget ya. Ya serius, ya temenan ngoten lho. Sajane jenengan kan mboten nanten acara ngeten nggih mboten napa-napa kan, sing penting wis daftar diculaken ngoten lho. Tapi sekolah sik kepingin mawon kepake panjenengan. Sik disosialisasikan. Lek mboten sekolah serius kan mboten ngoten. Maka satu, panjenengan perlu bersyukur, alhamdulillah putra putrinya berada di tempat sing sae. Ngoten lho. Juarang lho, sekolah niku sampai nerangno karepe sekolah niku napa juarang, Pak. Si penting sampean bayar SPP ae cocok wis. Ngoten lho. Jenengan ditagih SPP wae gak tahu diajak ngobrol sareng. Lah niki sekolah kan serius banget, ngoten lho, nggih. Jadi niki yang pertama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala saged hadir di majelis yang insya Allah saya diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Dibesarkan Ibu. Baik. Bapak Ibu, hari ini nopo kula nambahi kedik apa yang tadi disampaikan oleh Pak Muiz. Kecilkan musik kecilkan. Oke, sampun, terima kasih. Siapa yang pagi ini bahagia angkat tangan? Sik to, kok ngono sih? Men jaluk gampang gak angel. Pertanyaane sinten sing pagi ini bahagia angkat tangan? Ya ngono ah. Kok gak bahagia kok kari lungguh dikei jajan, dikei ngombe. Kurang apa lagi? Pertanyaan sederhana, apa yang hari ini bahagia? Nggih sedaya kudune angkat tangan. Jenengan lek mboten bahagia lho, Pak, mboten tutuk kene. Iya. Sekali lagi. Sinten yang hari ini bahagia angkat tangan? Ya Allah, senenge bersama dengan orang-orang bahagia. Mugi-mugi kula kecipratan bahagia. Amin ya rabbal alamin. Judule sinergi membentuk generasi yang religius, berakhlak mulia dan berprestasi. Luwih 6 foto nih ya Allah. Lo temenan. Saya duga bisa niki. Kok apian foto nih? Tidak boleh, itu pikiran buruk itu. Bapak Ibu sekalian yang saya muliakan, hari ini niki kalau ruang ber-AC niku kudune ditutup. Ngoten lho. Si AC ini mboten medal nggih ya. Kula nama Muhammad Thohir, asli lahir di Jokarta Tempeh Lumajang. Sekarang tinggalnya di Kedung Turi Taman Sidoarjo. Pendidikan MI, MTS, SMP niku teng Lumajang, lanjut teng Man Surabaya, YIN Sunan Ampel Surabaya, terakhir S3 teng Universitas Negeri Malang. Terus nate mondok ketika sanawiyah teng Tempeh Lumajang, terus ngelanjut ketika sekolah teng Man Surabaya kalih kuliah mondok teng Dresmo, teng Pondok Al Hakiki Dresmo kalih kuliah. Nggih, sehari-hari kula mengajar di UIN Sunan Ampel Surabaya
yang Ahmad Yani kan dekat sini enten. Kalau yang Ahmad Yani karena fakultas dakwah. Kemudian kula nggih sama Bapak Ibu mulai ada 15 provinsi kula kunjungi niku kegiatannya enten pelatihan guru, enten pelatihan murid, nggih enten pelatihan teng wali murid kados panjenengan. Biasane pertemuan serius ngeten iki sampai suwi ngeten iki niku sekolah-sekolah ageng, sekolah-sekolah mahal. Ini kan sekolah mahal dan ageng kan? Lah nggih. Kan luwih mahal kan? Timbang sekolah sekitar kan? Berarti wong-wong sugih iki pancene. Menghadapi wong sugih kita alhamdulillah ya Allah. Baik Bapak Ibu sekalian, lek sekolah niku mboten patek keurus nggih kathah, Pak. Jadi kegiatannya wis pokoknya rapotan mulih ngoten lho. Jenengan niki ninggalno warung, ninggalno toko, ninggalno kerja kanggo begini. Niku mboten mriki tok, Pak. Sekolah-sekolah sing mahal-mahal nggih ngoten niku. Tambah diencem wali muridé. Sapa sing gak gelem teko ping 3 tak balekno anake. Enten sekolah ngoten niku, Pak. Kadang kan kini, halah wayahe kerja rek ono ae diundang-undang barang. Enten sing mikir ngoten. Tapi Pak, teng sekolah-sekolah saya itu tambah luwe kereng. Sampean gelem nyekolahno kene, ya kudu melok teko men. Iki sekolahe awake dhewe, anake wong bareng jenengan ngurusi teng griya, kula ngurusi teng sekolahan. Mbok yo ayo ketemuan lah, donga sae sing sareng kan ngoten. Lah niki jenengan kok purun. Saya sangat jenengan niki. Amin alhamdulillah. Nah, Bapak Ibu sekalian, tadi sampun disampaikan insyaallah. Sekolah nikah kita niki kepinginnya anak-anak religius, berakhlak dan berprestasi. Nah, bagaimana kita bisa begitu? Ibu kali panjenengan sekedap mawon berdiri. Mboten gampang kok, mboten lapo-lapo ngadeg sekedap. Kan nggih temenan iki mboten guyon kula. Nggih guyon nggih temenan. Pun jenengan mriki, Ibu di sini. Nggih, sebentar tok. Guyon tok niki, main-main aja. Pun. Sekarang diangkat bareng jenengan sini, dengan sini. 1 2 3 mulai. Cie. Diturunkan. Oke. Jenengan diam, angkat Bu. Lah. Pun dibalikaken. Ecoan pundi diangkat ki ambek napa berdua? Kenapa kok berdua lebih enak? Lebih ringan. Oke. Niki lho sing jenenge sinergi. Abot Pak ngurusi ki ambek. Nggih ya. Tapi lek bareng-bareng insyaallah luwih enteng. Tepuk tangan untuk beliau berdua. Matur sembah nuwun. Jadi kenten lho, tiang sepuh niku kula terserah jenengan mawon, Bapak Ibu guru, pasrah anak kula wis. Jenengan terserah pun. Nggih terserah, tapi ada syarat dan ketentuan berlaku, ngoten lho. Nggih ya. Bukti dalam kehidupan apapun, Pak, kudu saling membantu, saling melengkapi. Suami istri mawon nggih saling melengkapi lho. Bapake kebetulan sing bagian pados rezeki, ibuke sing noto kan ngoten to. Lek sami-sami kedua-duanya angsal napa jenenge rezeki nggih mboten napa-napa. Nggih saling melengkapi. Ngoten. Dhuwitku nggih dhuwitku, dhuwitmu dhuwitku. Masa ngoten. Enten tiyang niku ngoten. Mboten lah sama-sama. Lek sama-sama insyaallah luwih ringan. Termasuk bagaimana membentuk anak-anak yang baik. Jadi sekolah niku punya rekodoyo, punya tenaga sejak pagi sampai mungkin asar lah. Kula mboten semerap jame. Jenengan punya kesempatan mulai asar sampai pagi. Nah, biar niki ngangkate bareng nggih kudu sami apa maksudnya. Apa yang dimaksud sekolah dengan dimaksud panjenengan minimal ada yang sama. Kalau setunggale ngangkat ke atas, setunggale ngangkat ke sana, nggih tarik menarik, nggak berhasil terangkat dengan sempurna. Atau sing sregep ngangkat sekolah mawon. Tiang sepuhe boten terlibat sama sekali, nggih berat. Atau orang tuanya itu sudah membiayai dan sebagainya, sekolahnya kurang bagus misalnya, gitu sama saja. Nah hari ini kita berada di sekolah yang serius, bagaimana punya niat baik, panjenengan semerap
nopo harapan sekolah, sekolah kepingin mendengar harapan jenengan, mungkin akhirnya sami apa yang bisa kita lakukan di tempat masing-masing. Ada pertanyaan, apa yang terjadi jika anak-anak di rumah sendirian nyekel HP, full wifi, full paket data, wong tuane gak ono blas teng griya. Jadi bapak ibu duka lunga teng pundi, mulai mari subuh sampai jam 09.00 dalu, anak jenengan sing SMP niku lho teng griya dhewe nyekel HP sing full paket data. Kira-kira apa yang terjadi Bapak Ibu? HP yang terus apa malih? Dalam napa kira-kira Pak? Maeme nggak kereken, ya, lupa maak, lupa makan. Ada lagi yang mungkin terjadi? Males, turu wae. Nggak berangkat ngaji, turu wae, rumah keleleran, ceklan HP terus. Maeme nggak terkendali itu bisa kakean, bisa nggak maem kan gitu ya. Nah Bapak Ibu sekalian, ini kok anaknya siapa sih? Lah iya, aku lewat tanglet. Kok jenengan cerita ono kayak mantep ngono sih. Anak-anak dhewe mboten napa-napa ya. Jika anak di rumah sendiri nggak ada orang tua. Terus bagaimana apa yang terjadi? Orang tua nggak pernah ngecek, nggak tahu takon belas tentang sekolahan. Jadi mulai bulan Juli niku sampai saiki jenengan gak ngurus belas tentang sekolahannya anak-anak. Sing jenenge gak ngurus iku ya gak takon, ya gak nyiapno, gak opo. Kira-kira apa yang terjadi pada anak kita? Semburat, apalagi? Semburat, iso-iso nggak serapi seperti sekarang kan? Jangan loh, maeme gak disiapno. Pokoknya diculno, teko sekolah ngoten niku, yo gak takon blas. Nilainya piro, pelajarannya opo, gak takon blas Pak. Apa yang terjadi? Bisa jadi nggak semangat atau apapun. Kulo niki teng kampus niku ngajar konseling Pak. Enten lare estri mahasiswi niku pernah cerita, Mbak sing semangat Mbak, semangat ngono lho kuliah. Saya gitu kan, percuma Pak, semangat loh kok percuma sih? Kenapa kok percuma? Ibuku gak tahu takon kuliahku blas. Bapak ibuku loh Pak, gak tahu takon aku kuliah blas, gak takon. Ternyata enten lare niku sing kepingin ditakon-takoni titik-titik ngoten niku lho. Nyopo nduk, delok nilaimu. Jadi malah dia nggak semangat blas gara-gara orang tuanya dari teko kuliah, ya gak takon, gak opo, tetep wae sibuk dengan dirinya orang tuanya. Anaknya ya wis cul yang kamare, ya dolen ya jul dilepaskan. Nah, jadi ada banyak efek jika itu kita lakukan. Nah kalau anak kita begitu Pak, diculno berantakan, kemudian nggak sholatnya mungkin nggak terurus, ngajinya nggak terurus, niku artinya anak-anak kita masih perlu bantuan untuk dibentuk menjadi pribadi yang baik. Berarti kan masih belum selesai anak-anak kita. Nah bagaimana? Ayo kita saling berbagi pengalaman panjenengan, pengalaman kita semua. Monggo kita bahas bagaimana membuat anak-anak kita menjadi pribadi yang lebih baik. Apakah ibadah anak-anak sudah baik banget? Apakah karakter mereka sudah mantap? Itulah makanya kenapa jenengan harus hadir sekarang. Ngono males teko. Ya kan? Gak boleh. Ngeten iki gajaran jenengan dugi mriki niki. Termasuk tumut ayat ku anfusakum wa ahlikum naro. Jagalah keluargamu, dirimu dan keluargamu dari nanti kecebur api neraka. Kalau jenengan niat kesini, kepingin tahu apa visi sekolah, dan kemudian nanti saged menemukan ide-ide baru dalam mendidik anak-anak lebih baik, maka kita termasuk angsal ganjaran mengikuti Al-Quran yang namanya ku anfusakum wa ahlikum naro. Maka dinikmati mawon. Baik,
Sekarang ikuti saya biar lebih fresh. Senam otak. Nah, senam otak biar lebih fresh. Ikuti saya. 1. Kelingking ya. 1. 2. Niki lek cekot-cekot rada angel niki ya. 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 2. Wan, aduh loro kan jarine kan. Pancene panganane enak-enak kok. Makanya angel ditekuk jarinya. Ya. 3. Nah, 3 ini peace kalau kata anak muda gitu kan. Peace, metal gitu ya. 4. Telunjuknya yang ditekuk. Yes. Sekarang 4 Bu, telunjuknya asik digoleki jarine. Yes. Nggih sambel wae, gak tahu latihan ngeten iki. 5. Tangan kiri. 1. Suwe iki pisan gak senam otak iki. Mikir sambel, mikir blonjo. Mikir jari sekarang. 2. Terima kasih, cepet ya. 2 Bapak, 2 niku jari tengah sama jari manis. 3. Bagus, 3. Jarinya 3, 4. 4, 5. Cepet deh. Pinter, cerdas. Sekarang kalau orang cerdas, tantangan ditingkatkan. Siap-siap. 1. Tangan kanan nembak. Tangan kanan tembak. Tangan kanan. Nirunya harus pas. Kalau TK itu tangan kiri yang niru. Ya. 1. Ganti yang kiri nembak. 2. Cari dong. 2 bukan 3. Keluarkan jarinya, dicari dulu. Yalah. Oke, bagus. Sekarang 3. Aduh, aku golek pisan. Kula yakin ketularan jenengan iki. Aku wis lancar asine wae. Terima kasih, tepuk tangan Bapak Ibu. Niki nggih saged jadikan sebagai alat untuk kita berpikir dan belajar. Kulo lancar nopo soalnya bolak-balik. Nggih ya. Jenengan mboten lancar nopo dereng bolak-balik. Lek jenengan bolak-balik nggih mesti lancar. Ngoten kan? Anak kita masih kelas 7 SMP. Lek mboten rajin seperti rajinnya jenengan, nggih wajar. Dereng sering, kan ngoten lho. Makanya mboten kula seneni jenengan, soalnya sih belajaran, ngoten lho. Kula nggih termasuk mboten pas nyeneni jenengan, ngono gak iso. Gampang ini lho. Mboten saged dong. Anak kita masih SMP, mungkin ke istiqomahan sholat dereng seperti jenengan. Kerapian merapikan tempat di rumah dereng setelaten jenengan. Nggih mboten angsal diseneni. Tugasnya adalah ayo latihan lagi. Ngoten wae, ayo dirapikan terus, bukan mengarahi, kan ngoten. Jadi makanya kula mboten nyeneni jenengan. Lha apa wong tuwa seneni. Bon, terima kasih. Baik. Selanjutnya, Bapak Ibu sekalian. Oke, Pon. Peran orang tua dalam membentuk generasi sukses mulia. Apa sih yang disebut anak yang hebat? Apa sih yang disebut dengan orang yang hebat? Niki faktor penting dalam meraih kesuksesan hidup niku ada 3 yang utama Bapak Ibu. Cobi panjenengan padosi. Tiang-tiang sing sukses dimanapun berada biasanya punya 3 hal ini secara mantap. Yang paling tengah, anggaplah yang paling utama, biasanya tiang niku nggadah karakter yang bagus. Panjenengan
lek ngomel utawa mboten setuju tangga, biasanya tangga iku ya wis pinter sakjane. Cuman ngawure iku lho. Lah ngawur iku berarti kan karakternya mboten sae. Di tempat kerja, enten tiyang niku pun S1. Niki misalnya panjenengan dereng S1 misalnya. Ada orang sudah S1. Berarti kan koyok-koyok luwih pinter timbang sing dereng S1. Tapi kerjoe niku lho, teko saenake, dikai tugas nggak mari-mari. Ini kan aspek karakter, Pak. Terus lek ono tugas sering ngersulo, aduh kok ngene sih. Sedangkan misalnya jenengan, misalnya ngapunten boten sampai S1, tapi kerja sing temen, ojo sampai ngelarani wong. Kerjaku sing halal. Ya wis wayahe kerja ndang mareni ojo bulet ae. Lah itu kan orang yang disiplin, kemudian menghormati orang lain, biasanya sukses di karakter. Boten cekap karakter tapi kudu gadah kompetensi, istilahnya gadah kepinteran, gadah pengetahuan. Anak kalau dia disiplin sekolah, disiplin saja, niku sae karaktere. Anak nurut dan hormat pada guru, sae, itu karakter. Tapi mboten cekap, karena sekolah dan terus pendidikan butuh pengetahuan yang luas. Makanya lari-lari nggih penting maos buku, latihan diskusi, mendengarkan penjelasan. Ini kan dalam rangka pengetahuannya cek luas, benjing-benjing lek dados tiang, dikai pekerjaan opo, saged ngatasi keadaan soalnya pengetahuannya luas. Nggih karakter, kemudian yang kedua kompetensi, yang ketiga adalah kreativitas, maksudnya punya prestasi, punya karya, punya sesuatu yang wujud. Nggih enten niku sae, tiange sae, kemudian pinter lulusan opo, tapi di masyarakat niku menang wae. Gak ono asile blas. Niku nggih eman, tiga-tiganya penting. Karakter itu termasuk agama, termasuk ibadah, kemudian pengetahuan niku berarti keluasan, pikirane ombo, sing pengetahuannya, dan ketiga adalah namanya kreatif niku boten dados tiang sing meneng mawon tapi enten mawon kreasi-kreasinya. Nah, maka ketika panjenengan melihat putra-putrinya niku boten cukup satu hal saja. Pun contoh, ibu jenengan marem banget kalau putra atau putri panjenengan seperti apa. Kan pasti pernah mikir, ya Allah aku kepingin anakku ngene kata. Apa yang pernah dipikirkan? Putra panjenengan yang sing kados pundi? Sukses niku seperti apa yang maksudnya ibu sukses? Boten anak SMP yang sekarang niku loh. Aku kok seneng lek anakku ngene gitu lah. Saat sekolah SMP sekarang niki loh. Napa ibu? Saged ngaji, alhamdulillah. Bapak saged nyepeaken. Jenengan pasti pas ya Allah aku kepingin anakku ngene iki yo, SMP ngene iki ngene. Ngene seperti apa lek panjenengan? Panjenengan pasti kan kepingin, gak ada angan-angan kerentek. Aku kepingin anakku umur SMP ngene iki anak sing koyok ngene. Lah lek versi panjenengan anak sing kados putih. Yang baik niku yo napa, Pak? Baik niku nurut. Napa nggih baik niku? Sulit diungkapkan dengan kata-kata. Pokoknya sing apik-apik ae wis kan ngoten, Pak. Nah, apik niku kathah, Pak. Tapi harapannya teng pundi mawon jenengan cek, sae niku isine 3. Nggih akhlake sae, ngoten nggih. Kemudian pengetahuannya sae, kreativitasnya sae. Jadi sae niku 3 macam. Gampangan niku yo apik akhlake, pinter, ambek gelem gawe kreasi di dunia ini, ngoten. Nah, bagaimana Bapak Ibu sekalian nanti membentuknya? Kulo amit maos surat Luqman. Biasanya tiang hamil kengken maos surat Luqman. Ngoten kadang-kadang nganter kan? Surat Yusuf, surat Luqman, ngoten.
Maryam lek wedok cek ayu, lek lanang cek ganteng kan ngoten. Lek surat Luqman niku nggih kersane tumut ajarane Luqman Al-Hakim. Nah, teng surat Luqman niku ayat 12 ngantos ayat 19. Nggih kesane jenengan mirengaken Quran nggih ya. Bismillahirrahmanirrahim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. ولقد آتينا لقمان الحكمة أن اشكر لله ومن يشكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن الله غني حميد وإذ قال لقمان لابنه وهو يعظه يا بني لا تشرك بالله إن الشرك لظلم عظيم ووصينا الإنسان بوالديه حملته أمه وهنا على وهن وفصاله في عامين أن اشكر لي ولوالديك إلي المصير. Sadaqallahul azim. Sampai ayat 19. Niku menawi dipadosi Luqman niku adalah salah satu orang yang solih tapi bukan rasul. Ini kan Al-Quran kan turun tengah Kanjeng Nabi Muhammad. Cerita di dalam Al-Quran ada cerita Luqman. Berarti kan ada cerita sebelum Nabi Muhammad. Jadi namanya Luqman Al-Hakim itu seorang hamba Allah yang solih, yang digambarkan di dalam Al-Quran dengan cerita yang indah. Nah, di antara ajaran sing diajaraken oleh Luqman kepada putra-putrinya niki. Nah, menawi panjenengan kadang kan bertanya, opo yo aku didik anak, aku samben dino kerja golek rezeki, didik anak sing tak didikno opo? Ngoten lho. Misalnya ada pertanyaan begitu, maka di dalam surat Luqman ada materi-materi, aspek-aspek yang menjadi bahan untuk apa yang dididikkan kepada putra-putri. Keranten tiang niku didik pasti sesuai dengan keinginannya kadang-kadang. Lek ayai misale tentara ngoten, kadang-kadang kepingin didik putra-putrinya dados tentara. Lek ayai uripe soro, kadang-kadang diwalik, nak sampean ojo soro kaya ayah. Sing sregep. Sekolah sing dhuwur. Enten ngoten. Nah, Luqman menyampaikan apa saja yang dijadikan bahan untuk mengasuh, mendidik anak-anak. Yang pertama adalah bersyukur kepada Allah, tidak menyekutukan Allah dan sholat. Apa yang selama ini panjenengan senangi dari putra atau putrinya? Bapak, nopo sing jenengan marem ngoten teng putra atau putri panjenengan? Sing sekolah mriki jaler nopo istri? Jaler. Namine Pak, nami putranya Andriarta. Nopo sing jenengan seneng marem teng Andriarta? Oke, disiplin dalam hal nopo? Oke, anaknya niku sampun gadai disiplin, lek dikengken saged tepat waktu. Panjenengan Bapak, apa yang panjenengan sampai hari ini seneng marem pada putra atau putrinya? Temriki putra atau putri? Putri, namanya Vivin. Apa yang panjenengan marem seneng pada Vivin? Taat pada orang tua. Yang kedua, oke, dan ibadahnya alhamdulillah sampun jalan. Oke. Ibu jenengan. Ayo. Mo jenengan wis pokoke. Wis, awas. Salahe teko. Ayo kok. Jajane pun telas dereng. Mungkin kula patosi malih pareng iki malih. Sing sekolah mriki putra atau putri? Putra namine Dula, lengkape Abdullah Ar-Rahman, panggilannya Dula.
Dalam napa? Mboten napa-napa, sekali-kali ngejer, masa mboten nate ngejer blas. Iya. Biar sekali seumur hidup ngejer, ayo kapok wis. Nopo sing panjenengan seneng dari dolan? Alhamdulillah. Wedi napa tertib? Rahasia gitu termasuk ya. Wedi napa tertib? Nah, Bapak Ibu sekalian, di antara pesan Allah niku sing syukur terhadap pemberian Allah. Maksudnya jenengan niku lho pun gadah putra. Jenenge bersyukur niku kan nerimo, Pak. Nerimo boten mempersoalkan. Misalnya ngeten. Misalnya nggih. Misalnya niki, Bu niki jenengan temen jenengan. Nah, matur suwun niku jenenge bersyukur. Tapi lek ngene sitok tok. Nah, iku jenenge enggak bersyukur. Nggih ya? Terhadap putra putri kita jenengan kiambek yang bisa ngecek sehari-hari luweh akeh syukure apa luweh akeh ngersuloi melihat anak kita. Lek bersyukur jenengan sampun cecek kalih Lukman. Misalnya bersyukur wau anakku nurut, anakku lek sembayang sregep. Jenengan nate ngomong matur suwun yang putra-putrinya. Matur suwun ya nak sampean wis sembayang. Lah ngoten niku lho. Dirahasiakan di hati aja lek waya sing api-api, tapi lek sing elek awakmu iku lho mesti kok lho yang nggak menyenangkan diucapkan, tapi yang menyenangkan nggak diucapkan, yang menyenangkan juga diucapkan. Matur suwun Nduk sampeyan sik sregep sekolah, muga-muga Gusti Allah ridho, ngono ah. Sing menyenangkan nggih diucapkan juga, ojo pas bulete diomongi terus. Nah bersyukur niku nggih ngomongaken, menyampaikan kebersyukuran diterima putra putrine dengan senang hati dan digoleki nopo apike. Ngoten. Nah, anak-anak kita harapannya adalah juga menjadi pribadi yang bersyukur. Ajak sering ngobrol, lek bisa sering rusulo. Sakmene tok ya. Latihan terus. Itu diajari, Pak. Karena memang ini ajaran Luqman Al-Hakim. Kemudian hormat pada orang tua. Ini nggak diajari putra putri kita. Kadang-kadang anak-anak itu gak hormat, kudu diajari Pak. Hormat ke tetangga, hormat ke orang yang lebih sepuh, itu diajari. Ini ajaran Luqman. Ada lagi punya integritas. Niku ceritanya di dalam ayat itu, kalaupun ada engkau berada di tengah batu besar, engkau di tengah gua yang sepi, engkau di atas langit, di dalam bumi, Allah tetap tahu. Ini kan ngajari anak ojo sampai enggak jujur. Keranten tiang sepuh ini kadang-kadang kan kepingin menang-menangan. Ngaku wae, ngaku wong ini padahal enggak kan. Kita sebagai orang tua harus ngajari. Wis nak nilaimu piro sih gitu kan. Aku les widak Bu, wis ndak popo. Saiki dan belajar maneh. Sing jujur yang ayah, sing jujur yang ibu. Kadang ada anak itu yang ke orang tuanya bilangnya baik-baik aja. Padahal di sekolah ada yang kurang baik, yang mungkin karena dimarahi karena menakutkan. Tapi kalau anak-anak itu sering diajarin jujur, nanti bisa jujur. Terus tidak sombong, bersikap lembut dan santun, prestasinya menjadi pelopor kebaikan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'rufi wanha 'anil munkari wasbir 'ala ma asabak inna dzalika min azmil umur. Anakku, kata Luqman, sembayango nak. Anakku sembayango. Sing nomor pindho wa'mur bil ma'ruf, dendi wae lek iso ngajak kancamu api aja katut. Wanha anil mungkar kon niku lho lek iso lek kekancan mbek sapa ae ngajak api aja awakmu sing katut. Ngoten lho maksude. Wasbir alama asobak, sing kuat lek nrimo cobaan, sing kuat. Itu nasihat-nasihat yang perlu kita berikan ke anak kita. Nah, dan Bapak Ibu sekalian, untuk melatih kekuatan anak niku nggih kita